Are you need the top among the top? Awak rasa awak the best kan? Setiap tim akan berdepan dengan 5 bentuk cabaran. Ketua kepada tim yang menang akan dipilih sebagai ketua pelatun. Jom! Akan menang sebab kau, Lee! Cepat, Lee! Yang selalu menang ialah tim Alpha. Omega takkan menyerah kalah. Sejujurnya, aku tak pandai macam Omega, you are disqualified. Stopper! Kita akan kalah! Ketika Dance, Rabu 9 malam di Astro Ceria dan On Demand.